Iqumrhu lakwa-Eskom limilisele isigaba sesibini sikacimicimi wombane ukusukela ngentsimbi yethoba ngentsasa yanamhlanje. Lo cimicimi kulindeleke ukuba ufikelele esiphelweni ngentsimbi yesihlanu ngentsasa yangoMgqibelo. Kwinkomfana bendaba izolo eli qumrhu livakalise ukuba iingxaki ezandayo zeli qumrhu zibangelwa kukonakaliswa nokutyhuthulwa kweziseko. Umbuzo ke ngowokuba ingaba olu qhawuqhawuko lombane nosele luthande ukuzinga kweli ngenene lubangelwa kukonakaliswa kweziseko okanye kukho unyawo lwemfene kusini na? We can only make such a claim about sabotage when we have evidence to back it up. At this point, we do not have. We do, however, have a lot of issues with regards to manpower because machines generally need human beings to work on them. And a lot of our problems can also be attributed to manpower. And by that, I do not say, I'm not talking about willful sabotage. Eli qumrhu lombane lithi lenza konke okusemandleni ukuphucula le meko. We will do this load shedding all the way up until Saturday, because during this week we will return again Unit 1 of Kubek power station. It will be at full capacity come Saturday, and that is when we will be able to take off the load shedding. U-Eskom ukwavakalise ukuba kasoze abekho ucimicimi wombane ngomhla wokuqala kuNovemba nalapho eli liza kube lisingathe unyulo loomasipala basemakhaya. We are doing everything to minimize possible risks to load shedding during the election, and indeed after the election. This should be an everyday occurrence. Ngokwangoku ke de ibe intsimbi yesihlanu kusasa ngoMgqibelo abemi beli mabazilungiselele udanyacimi wombane.